Streaming short series RCTI Plus gratis. Kamu ini. Ya. Udah, sekarang udah mendingan lu. Lu ngomongnya di bawah saja. Ya iya, kamu lu. Udah mendingan sekarang. Ada new star. Bagi. Pantun. Lu pakai aja rantainya, pakai rantainya. Pakai rantainya, limbah lu pakai. Oke, rame-rame berjalan kaki. Dia mau makan. Oke. Sekarang kita tes yang satu ini. Oke. Ini adalah Romi tukang pel. Oke. Silakan. Perhatikan bandul ini. Lihat perlahan-lahan, lalu pejamkan mata Anda. Menyosor. Udah. Ayo. Nggak bohongan. Oke, sekarang masuki alam bawah sadar Anda. Matanya merem, masuki alam bawah sadar. Sakitnya deh ya, sakitnya. Ya ampun. Baik. Ayo. Ih, baik tangan lo baik. Ya gua mau pegang ketek. Ayo sini. Ya. Masuki alam sadar, bawah alam sadar Anda. Ini ngapain diajak lagi? Ngapain diajak lagi? Biar. Sekarang pejamkan mata Anda. Ya, hilang dari hidungnya. Ya. Udah. Aduh. Udah. Ayo. Masuknya alam sadar. Udah kagak dalam alam sadar. Lu mah ini Robi. Begini. Cara kamu ini. Ya. Udah, sekarang udah mendingan lu. Lu ngomongnya di bawah alam sadar. Ya iya, kamu lu. Udah mendingan sekarang. Ada new star. Bagi. Pantun. Lu pakai aja rantainya, pakai rantainya. Pakai rantainya, limbah lu pakai. Oke, rame-rame berjalan kaki. Ada perempuan namanya Dini. Siapa yang mau dapat rezeki? Ayo dong, telepon ke sini. Ya, ada. Silakan telepon di Jabodetabek 02153208992 atau 93 ya, atau di luar Jabodetabek 02153208994 atau 95. Oke. Jangan lupa telepon bilang New Star RCTI, kita jalan. Ya, tunggu ya. Bunyinya kurang panjang. Oke. Diterusin. Oke. Halo. Ya, jangan lupa ya. Halo. Passwordnya. Gimiknya benar salah. Iya, kita ngomong dulu deh. Halo. Iya. Iya, jawabnya. Loh, ada yang nyautin. Oke. Dari siapa ini? Bu Tuti, Mas Ruben. Bu Tuti. Di Palembang. Palembang. Oh, Palembang. Oke. Mas Ruben, selamat ulang tahun. Makasih ya, Bu. Belum. Bekti masuk nguruk. Iya, Bu. Selamat ulang tahun ya. Iya. Ada pantun nih untuk Mas Ruben. Mana, Bu? Minum dulu. Jalan-jalan naik Mercedes Benz. Ya, Bu, jalan-jalan naik Mercedes Benz. Beli kelapa di proyek. Ber. Terus? Nggak nyangka tuh Mas Ruben. Mukanya kok tambah jelek. Iya. Banyak. Apa? Ayo ajarin gue dong, Kopi. Limbah marah lo. Gak salah apa-apa kena semprot. Oke, Bu. Ya. Oke, Bu mau ada ya, Bu? Mau dong. Baik, kita kasih tahu dulu, Bu, kalau seandainya jawabannya benar atau salah. Seandainya jawabannya benar. Ini dia makan paku. Mana paku lo? Seandainya jawabannya benar, Hendrik. Limbah akan makan paku. Kalau salah, limbah enggak. Kalau benar limbah makan botol. Ya kan? Botol. Gede dikit. Iya, gede ya. Kalau salah limbah makan jarum. Makan paku. Ya, Bu? Iya, Mbak. Oke, baiklah. Oke. Sampai habis ya. Sampai habis. Ya. Oke, pertanyaannya. Pertanyaannya, silakan. Lina. Pertanyaan. Bu. Iya. Sahur. Nah. Ini jatuh. Robo enggak? Robo nih. Enggak. Ya Allah, lepas. Ini siap. Robo. Ya Allah, Robo. Maaf ya. Robo. Oke, Ibu. Pertanyaannya. Pertanyaannya saya ulang ya, Bu. Iya. Iya, Mbak Rina. Pertanyaannya, dengar ya, Bu. Kenapa? Saya miring. Miring. Aduh, udah lurus. Udah lurus. Wah, parah. Ibu ya. Kalau sakum merupakan istilah. Ayo enggak disinden. Kagak ah, hari ini gua apes terus ya. Siapa enggak ketahuan mulu? Enggak. Kenapa ke sini kunci loker? Oh, kunci loker saja. Tuh bunyi. Bu ya, tolong bantu ya. Pertanyaannya. Ah! Wah. Ah. Ah. Kata tangan. B. C. Ayam. Apa jawabannya, Bu? Bu kenapa tuh? Apa Ben? Jawabnya apa Ben? Nangis. Bu, ibu lagi pakai. Oke, jawabannya? Puasa. Jawabannya Oke, betul. Bentar.